Welcome and welcome back to another brand new video. Aji moi ekta saman loisile. To etu ami ekla saise hoile bi beginner khan, mohan Naga manu khan bi beginner YouTubers khan bishi ase. To etu karne affordable saman tai khan ke dikhabo, apni khan ke dikhabo karne yate aise. To mohan tu beginner khan tu, as a beginner, beginner khan tu dangor dangor camera nahoile bi dangor dangor microphone, dangor dangor saman dam dam la lobo na pare. Etu karne ekta cheap aru ekdam best quality la saman khan moi apni khan ke dikhabole kuri ase. Etu karne morom para ending tak sai dibi. First moi jagale saman order kura tu ahishe, ahi kena ase. To etu moi ekla khuli loi ase de, apni khan ke na dikhai kena, bishi ajikali tu ki koi, fake khan bi bishi ahe tu na, aro electronics la saman khan tu bia hoi kena bi ahe. To etu karne tahan la osor te khulibo koina moi khuli loise. Video banabole la tu pahuri jaise, maaf kuri dibi. Aro moi aji apni khan ke dekhabole thaka tu etu ase. Hoi, apni khan bi jani kena thakibo pare. Etu ase. Etu tu made in China ase, India la nohoi. China la mal ase, hoile bi ekdam bhal ase, quality, voice quality ekdam bhal ase. To etu laga saman tu moi kinika ase apni khan ke dekhai dibo. Etu karne morom para ending tak sai dibi. Aro moi YouTube channel karne products nohole bi moi la YouTube laga, YouTube te cholai thaka la item saman ki ki cholai etu apni khan ke sob ke dekhai dibo. Etu karne morom para ending tak sai dibi. Aro first moi etu dekhai dibo de. To moi already koi nishina moi already khuli loise. Eni direct khuli dibo na. Etu ase. To etu first etu ase, etu tu phone te khusa laga ase etu he. Etu tu yate bhitor te mic na, like yate rakha la ase. Yate rakhi kena yate enka charger point te C type la ase de etu. C type la ase. To etu yate khusabo ena kurna aro bishi bhal quality ase. Moi aji la video bi apni khan ke dekhai dibo. Aro etu ase, etu iPhone te cholabo paribo, iPhone la pin bi ahi kena ase. Aro ekta ase. Etu ase mic, mic tu etu ase. Etu laga capacity tu bishi bhal ase, dur tak awaz hunibole pare. Awaz ekdam clear ase, bishi bhal ase. Etu karne moi etu bishi khushi para cholai ase. Thank you so much to etu products bana khan ke bishi thanks di ase. Etu la products tu bishi bhal, etu la saman beginner khan karne bishi bhal ase. Wire tani kena chola tu bishi, ami bi bishi dukh pai jaise. Ami la tu Bayo la mic thakise, Bayo la original mic thakise. Hoile bi mic tu bishi bhal ase, hoile bi roshi tana tani kurina alchi lage. Etu karne moi order kurise. To etu la mic laga awaz kinika ase moi etu bi apni khan ke dikhai dibo. Etu chola laga mic na. Kinika etu laga testing kura time te kinika thakise etu apni khan ke hunai dibo. To etu karne etu sai dibi koina last te dikhai dibo de. To karne sai dibi koina kuri ase. Aro etu laga charger, etu la charger tu, are packing bi bishi bhal ase. Bhal packing kurina dise. Tahan saman bhangi wala hisab te nakurina. Etu charger, khata charger dise. Cable. Ta saman tu moi khushi paise, bishi thanks di ase. Aro to iman hi ase, moi dikhai dibo de. Saman tu iman hi ase. Aji order kura la tu saman tu iman ase he. Iman hi ase hoile bi etu la dam tu 1100 something enika thakise. Hoile bi moi offer te para paise 900 888 enika te paise, 900 enika te na. To saman, I mean, etu laga voice quality bishi bhal ase, moi cholai saise, etu voice quality bishi bhal ase. Aro saman tu iman he ase, khali etu tu phone te laga la koa nishina, aro etu iPhone te lagai kena, iPhone te enika fit kurina, yate enika fit kuri kena, moi ekla ase etu karne moi bishi dukh pai ase, etu mon para kiba kuribi, enika fit kurina, iPhone te ghusabo. Aro etu mic ase, eni dur tak hune. Etu Wi-Fi kone kuribole eku kam nai, hotspot kone kuribole eku kam nai, khali etu phone te ghusabi. Bas, etu phone te ghusaise, ghusai kena etu tai la button etu ase, yate enika kurina on kuri dibi. On kurise koile tu yate light ahi jabo. Etu connect nakuri kena thaka para, etu phone te nalagai kena thaka karne connect kuribo napare. Green direct bohi jabo. To moi bon kuri dibo. Aro moi laga saman yate para aise box te. Aro etia tu moi laga YouTube channel te moi kiman saman cholai ase, moi saman tu iman tu nai, hoile bi ki ki saman cholai ase, ki ase, apni khan ke dikhai dibo. Etu karne morom para ending tak sai dibi, etu start kuri kena sabo. Let's. To moi koa nishina saman tu moi bishi nacholai, ekta duita cholai, hoile bi important cholai. Ki ase koile tu moi etia ekta ekta kuri kena dikhabole ase, morom para sai dibi. Okay. To first etu chari thakibi. Okay. To first important tu etu ase. Main tu etu selfie stick etu moikhan lagi ase vlogging karne na, vlog kura time te etu tu bishi important ase vloggers karne na. Aro eneka ase, etu style te bi rakhibo pare, etu style te bi rakhibo pare, ena kurina yate phone hali kena rakhibo. To etu ekta ase, etu tu flexible ase, kineka style hoile bi rakhibo pare. Aro etu ekla nohoi, etu bi ase. Aro etu bi ekla bi nohoi, etu bi ase, iman ase. Aro etu plus etu ase Wi-Fi connect kurina, wait, Wi-Fi connect kurina na, apni dur te bohi kena photo click kuribo pare, eneka kurina, ena kurina na. To etu bishi bhal ase. Aro etu tu yate laga ase, etu karne ena kuri dibo. To saman, etia stand apni khan ke dikhai thakise na, etu la stand te rakhi kena ase, ekdam ena kurina kotha kuribo pari ase. Chalo, moi aro second ki ase etu dikhai dibo. Etu ase, etu ase, etu bishi bhal ase, etu bi biya tu nohoi. Ami bishi deri para etu cholai ase. Etu tu bishi bhal ase. Eni bohi kena jaga te para bohi kena vlog, I mean video banabole laga, aro eni short movies khan kuribole karne camera aro phone bi duita bi rakhibo pari ase. Height tu bishi lamba ase. Matlab, dur jaga te. Height iman tak ahi ase, etu ekla nohoi. Etu ekla nohoi. Moi la matha tak uthibo paro. Iman tak uthibo. To bhal ase nohoi? Direct aram para eneka kurina eni video banabo pari ase. To moi etu bishi deri para cholai ase, etu la bi dam tu sasta ase, 1000 under te pai jabo, 700, 800 majo te bi pai jabo pare, 700 enka te tu eni pai jabo. To etu tu tinta step ase. Aro alag bi ase aro. Moi selfie dekhaise, selfie stick dekhaise, etu dekhaise. Aro moi laga mic, bishi deri para etu mic cholai kena ahishe. Bio la mic ase, moi apni khan ke dikhai dibo. First moi laga saman order kurina chola tu Moi la selfie stick thakise. To selfie stick tu bhangi jaise, duita selfie stick bhangi na phelai dise. Matlab, mistake pra bhanga la, nahole bishi care kurina cholai. Etu piche te moi Bio mic mangise. Bio mic etu laga tu 1700 something ase, original Bio mic. Duplicate bishi olai ase. To etu la tu 30, 40, 30 na 40 feet tak jabo pare. Etu lamba tu na 30, 40 feet ase. To etu bishi bhal ase quality, etu la quality bi ekdam bhal ase, A1 quality ase. Moi bishi bhag ghor te kiba kurina vlog nohole kiba kibi kura time te moi etu la mic hi bishi cholai. To etu la mic to ekdam bhal ase, bishi bhal ase, moi bishi khushi pai ase. Aro etu Bio mic cholai. Aro aji pura etu kini kene etu cholai ase. Etu bishi, etu hi moi bishi khushi paise. Ami khan tu low budget YouTubers khan ase na. Sati khan apni khan alag manu khan nishina dangor dangor camera nohole bi dangor dangor kiba jaga jabo napare, hoile bi chutu mutu ekta duita ni moikhan la dukan te moi ki ase, nohole bi moikhan kina kuri ase, etu khan hi dikha ase. Etu karne etu moi karne etu kafi ase, etu cholai ase. Aro ajikali time dibo napare, morom para maaf kuri dibi. Aro moi camera quality olop apni khan ke share kuri dibo, moi la camera quality, I mean not camera, sorry, etu la voice quality apni khan ke etu dekhai dibo de, to sai dibi. Aro ekdam tip top condition te ase, body te mar mar laga la olop bi napabo. First part te dekhai dibo na, ena kurina moi body kineka ase etu khan bi dekhai dibo. Thank you so much for watching. Have a good day. Bye bye. Aro etu tu moi la ta saman tu etu ase koi kena sob manu ke dekhai ase. Morom pra ami bi dangor manu, dangor dangor YouTubers kuribole mon jai ase. Etu karne morom pra, morom pra, morom pra share kuri dibi na. Morom pra subscribe bi kuri dibi, share bi kuri dibi. Bishi khushi pabo de, baba tu. Apni khan na share kuri dile bishi khushi pabo de. Cho. Thank you.